boina le hahsatna umlouva, in chai thei uva, tua, insung, chatoma, thilbol ding, thilsei ding, malam te hinam, bol ding bang khai ho, bolna phat, ni ni tin so jouse, ibol masangin, Pathen henga phat jouse lhandohna ding, Reverend Houpu Lamkoi in, Pathen henga phat jouse lhandoh, amen ti. Ale, no, nalungthim uva Pathen, hung bel uvin lang keima, hung pang kate. Lungset le ngailut dimset hing jing ka Pa theng ka Pathen, nalungset aman tamtah neichan uvin he Pa, tuni nikho kiti hi. Aiti a kana mu kha lou hijongle, nangman keiho insunga konin, kachanu kanaonu Pakai akinei na ding kin gon teho. Nangman jingpul a pat in Pakai Pathen nangman neihin pui uvin. Kin theng ijakai na lhacha teho namangcha in kahin jon uvin. Hilai mun in kasam dungjui a Pakai Pathen insung mite in katoh ding kin teho, phatbul neipui lhun kit tah jal uvin, Pakai tong pan thei ta dinga neikoi tah jal uvin namin kahin thangvah uvin ahi. Pakai lungset them Pathen, katoh gon ho jouse nang loupina a kajo theina diuvin, nangma in kabonchauva neiumpi uva, kin gon kin ho jouse, nophahna um le hel a ahin tong ding ho jouse, tu le cha, be teho, ahilouleh insunga pa teho, nu teho, nangma in he Pa hitin chun mapui a, kaphat gon teho nang mapuina le nang kithopina a, kajo uva nang loupina kapeh theina diuvin tin, nakhut phalai hung kivopsah in, hatchungnung pen ka Pakai Jesu min in nakoma kahung taovin ahi. Amen. Thona lungmon tah, phat nei peh u, adan Lamkoi Pathen tampin phatthei boh hen lang. Abana nache kit utin, tute chunga thilpha bolna hi, aneinu Chinlui le abenu hung kitho tin kit amin kahin sim dohdoh ahi. Pathen kiva hite. Tuin, amani chu chan, amin jing hon dingin kahin ti masa in, amasapen thilpha bolna a pe dingin, Jamthang Haokip insung mipa nam. Jamthang in, Haokip insung mipa. Hung lou na. Bepa lap ni ding, phan ding. Jamthang Haokip insung pa. Ama na. Bepa la de. Abana, Thangtinhen, bepa. Thangtinhen bepa. Tuan silpi ding hi, Thangkul ho bepa. Abana, Thangkhahao. Thangkhahao mi upa. Abana, Seiloi Tubul. Abana Seikhao, Apal. Seikhao Apal. Abana Chinkhoi, Anu. Chinkhoi, Anu. Abana Songneilam mi unu. Songneilam. Abana KMC. KMC. Abana Lainei. Anu neo. Lainei anu neo. KMC na pitlo. Abana, Lainei na pitana. Haneichong benu. Hoineichong. Hanneichang. Hanneichang chu. Dala pena ka mel si he ma min chu. Abana achaina dingin, Hominlal Mupa. Hominlal Mupa. Pithoi, Hominlal Mupa. Tang. Hichan chu. Hichan chu ta chu. Hi lu pi. Jangkholen. Jangkholen. Upa. Minlal toh lou a kilou he, mo kwan ta ba. Chan chu. Chan chu. Isunga kona. Ei chu mi tina thil phat bolna bol hin. Chan chu nan chau tina banin phat ban cheu tin. Tuhin phat ong, phat hin thum ho hin kum katin. Amasapen in insung khankho a lamkai ho phat hin thum jingin ama phat hin thum sau te. Amasapen in, itobang phat pha eipeh pa Pathen thangvah eipeh e. Lamkon jouse Pakai Jesu min in achung cheh uva kipa thu sei toh kilhon in salam kahin bol uve. Tuni kinei dinga ilhahnu, ichanu Kinghoikim hi anu le apa toh akikop lai uva geldoh le, tunin thusei ama hung dindoh, chuteng le apa le ama, ama thum hung dindoh gei chun kahet tam poi. Na kasa le jingin, ahi chu chu sei tapoi ti uvin. Tunin anu le apa dam jong le, hitobang kin loupi hi khopi sunga kibolpi ding tahsan lou ahi. Kakipana khat chu, mi khat damsung nia hitobang kinei ding golvah hitobang golhang kin kibol hi, kadamsung ni kho dinga lolhinna khat ahi ti kalah in. Presented to Miss Kinghoikim Haokip, Kholian insung mite, chuche hin, tun chairman pa toh keinin program kating, chuteng le insung mi hung jouse, adeh in committee ho hung jong kipah inte, mi jouse tin chu hung nelse ding, committee ho le advisor pa hung ding ho. Ala. Amen. Abana, houlim dingin, Nu Hoinu phat napeh diu te. Masapen in, tabang phat kita in, Pathen thangvah masa in. Tuni in, imacha seilou dam kati le, kagel a le, changkhat changni beh seilou di chu, kalungthim a hin, kalung abi thei pon ahile, keiman langa chu, kachomcha jong ta kahin kithum ahi. Kangaito ahile, Pathen in ibanga insung hahsat kimna banga jong Pathen in itaona ho, eisanpeh ho kagel doh in, tunia kin loupi tah a hung ibol thei, Pathen phattheina, Pathen phattheibohna jal ahi jeh in, amasapen in Pathen kahin thangvah kit in, anina hin, itaopeh soh kei diu ahin, itaona jouse lolhinna ahin, hijong kagel ahile, nao Kimneo teni ucha, kigel doh jing laiya, teng le tabang, anina dinga hin, Pathen koma hi, Mitlhi seng puma Pathen henga eimol a, na kitaopi na ho hi ka lungthim a hung kilang in. Hitobang kin theng nei dinga hung kiboh ding lai jong, Pathen koma taona hung puma, ti program jong hi lolhing tah chun dinga hung kitao ding lai in. Thil dang, thil loupi tamtah um jongle, umna mun a jong kipolut thei. Pathen thu in, van le lei mang jongle ka thu chu James pa cha mang lou ding ti hi. Hiche hin eihoupi in ahile, tuni hin ka chanu Kimneo in, sana dangka thil loupi pi hi leiset a mah thah ding bou ahin. Tichun leiset a dam sunga jong Pakai kom chan geiya na puilhung thei ding ti hi, Bible houlimpi ding hi, eihoulimpi in ahile, tuna hi imacha hi jongle, nanu ken, insung mite ahina bana chu, ken, ka taona lungthim a hung kilang khat ahi jeh a chu tuni a hi kahin pe nom ahin, hiche Bible a hin athah hin kahin phong kei in, Rom bung 12, chang 9 a pat 13 kikah hi mat kahin bol in kahin lhep in. Hiche hi tunin nanu kin kahin pe nom e. Hiche Bible chang hi kei jong, nu jouse hi ji nei, cha nei ding le, inchen bul hin sem cheh in kina bana. Ken jong insung cheh semlona le, keima hinkho a hin puitu, Pathen toh kakikah a hin puitu Bible chang ahi jeh in, mun khat khat na chanu lhahna hin kana seidoh jeh in. Tuni jong chu ka chanu Kimneo in jong, Rom bung 12, chang 9 a pat na 13 chan hi. Ken jong ka baihat na hin, nang jong na baihat ding. Hiche hi, na genthei ni, na kipa ni, na lungkham ni jongle, nana sim ji ding. Athu hoitah tah na toh thon na gel ding, nana chepi ding, nana kalsonpi ding kahin pe nom in. Ngailutna chu alem bei hel hih hen. Ase lam chu thetbol un lang, apha chu kolchah jing un. Kisopi ngailutna lama, kideito kisato cheh un. Kigin le kijana lama, amasa jal in kichu uvin, lungchuna lama thase hih un, lhagao lama el jing un, Pakai le chan pang un. Kinepna a thanom un, genthei hahsona thu hat un, taona lama pontho jing un. Mitheng ho lhahsam huna in, melpha uvin, kithopi uvin, jin dot them un, chalhai un. Athu hi Pathen in achate jouse dinga apeh hijongle, numei hinkho ding kitoh kasa mama jeng in na. Numei chu minu, numei kiti chu jin dot themna chalhaina inei louva hijongle, hichu Pathen in ingansena dinga lhasam khat in kana kigel lha in. Ngailutna jong chu alem mama hile, isopi kikah hen lang, iji toh kikah hen lang, u le nao toh kikah hijongle, alem am kalse chu Pathen toh kikah dinga bukim lou ahi ti hi keima hinkho a kakilah ahin. Gentheina jan hen lang, hehsona jan jongle, Pakai mina tho tuntun a kalsonpi ding jong kadei mama jeng in. Hichun hiche Bible chang hi kahin panpi a, chuteng le Bible theng toh Pakai mina Pathen loupina ding kahin pehdoh nom e. Nulam ho, phat sot man behseh lou ding o. Nulam ho kan kou ve. Kipa umin, tilkhouna ti henlang Pathen thu ngai tahtah, insung mite ho komin, te ho lungsa komin, ijatau sunga komin, ta ho vai min, Pathen thu ngai tah in, an vailhah in, hicheban thu kan sei ding ahi, Noah lhagao pha hi, ka kipah uvin. Keiho, ka chanu te ho jong ka kimu to lou na la, na son mai jing ka kihou jing. Lala kipani in ko ten kin nei talou khan i kimu to lou jong ahahsa mong mong kai ka ni kiti jing ahile. Pathen lungset cha khat in tu chung hin insung miten hitabang a ka naonu ka sopinu lhahna ding in ahin nangho jong nani boi chang uvin program te ho Pathen in aban ban ahin tol in le tuni hin, in molso tauvin ahile ka kipah uvin nangho jal a, chujongle ka sopinu jal a insung chanu te ho jouse nahin kou khom uva, akimuto lou ka kimuto uva, akihe lou ka kiheto hi, insung mite ho nangho jal a ahi tin, Ka inkote ho chunga jong, chanute ho jousen kipa thu kan pom u ahi e. Ajing chu khat vin langa pat na hi, kolam sum hi ka don kan ngai tan. Ahile, ka dong jong ka dong nga thei mong mong hih e. Tun chan gei, tu chan gei jong hin, athil kichoi jou ta, sum pi ahung in nalai hin. Tua hi thil ka choh be kit nau ahi. Hichan gei a hi, ikim jong vangphatna, chujongle, nani te na u te hon hichan gei a na chunga ngailutna lhingsel a, na kinei e ti pa hi, na het ding in, na kipa ding ahi. Jan hun chomkhat ka sei in tin, Boi, jing nikho ko nanga dinga ni loupi ahi in. Ni na ka ni ding jong ahi in. Henge kap min lang lhi. Boi mo. Ajeh chu, tunin jong neokhat asei nauvin, alui ho jouse na, achesa phat nan geldoh ding ahin. Ahivanga na lunglen tah a kitim hamham a, na sei ding ho chu na sei lha teitei ding ahi. Ti chu neokhat kana houpi ahin. Ka kipah uve, hijeh chun nang jong Pathen lungsetna, keiho jouse nei dalhah diu ahitan, ei Manipur a um kit talou ding, amin a Spalmei na, na ji nei ding vanga hi Spalmei na na um kit lou ding, gamdang a um ding nahin, na sopi ho, nu lam ho jong kan kithang-etpi mama jeng uvin. Hitabanga service tong na sweeper tang nei mu jou lou ban ki um a. Nang lailai khu langa bank manager la nang hung pan chu, keiho jong ka mai u apah lheh mama jengin, ka lungmonpi mama uve ti chu, natoh chu keiho jousen ka toh u ahin. Chu, keihon lai tobang service chu mu jou pouving kating, nang toh chu ka bonchauva ka toh u ahi jenge. Nu lam ho hung uvin lang chanute ho jousen ipi ipi i choh u ham. I choh cheng cheng u chu hin chai uvin lang, kimneo uvin jong len le neo le ka bol kham kham u hi nang jong kipah tah a na Boi, Pathen mina nei lahpeh diu ahi e ti chu ahi e. Chi hin nan kivedoh nini le punia namna a nan kivedoh nini le keiho jousen nei hin geldoh jiji diu. Kipana a na hung um ding ahi. Lam ho sese chu hung dingdoh uvo. Nabonchauvin hung dingdoh uvo. Thilpha bolna le lim kilahna in ja jou kit tauvin. Tuhin, insunga a upa Letmang phat ana pe kit ute. Kipa umin, tuchung hi, tuchung kin gonna nu lhahna ding, ka naonu lhahna ding ahi. Cha ahin um uva pat chun neilou ngalou kahi jeh chun ka kigel gel jeng, ka lhusa leu jeng e. Ka lhusa leu jeng hijeh chun, i kiti dai pi pi kisutoh a sa kitha ding ham tia ka lunggim le insung mi jong kihouna ka nei jiuvin, chua chun tuchung kin ahin, ipi te jong le, Pu Letjamang le ka pa Paulun hahna jal a hitabang hi ka ginkhel le ka tahsan khel a hung kibol doh ahi ti ka hen jeh chun kipa thu hi seilou thei ka hipoi tia ka hung dindoh thu hin, amani chunga hin kipana sangtah ka seiyin. Amanin ei kithopi lou ahile chun, hitia jong hi kibol doh jou lou ding ahin, hijeh chun adehset a amani insung mite jouse chung bana amani chunga ka kipana len e ti ka hin phondoh ni nom ahin. Chule naonu jong, tua pinu in asei banga chu, numei, Bible nan thumop banga chun, mi in a hin, khosa ding nahi tah jeh chun, ipi ipi le, lunglen, kena nunnem hi galjona hi pen in, vannoi a hat pen chu, mi toh kidal a hat ho kha hat ahipon. Pathen thu lhasul hi la nunnem tah a chon ho chu mi hat ahi ti hi, na lhunna jong geldoh jing in lang. Hijeh chun, na upan na dei tah le, na gel bang jong, na kikan jou pon, himang na kikanpeh jou pon. lunggel bang jong, lhahna jong hoitah in akibol jou pon. Ka lhing, ajeh chu mi upa kihi vang hin, neilou ngal lou tah lal kihin, amin a mi upa kium jing hin, Lhominu ham le keiman, ipi ti sei tam. Ka nei le, ka nei sum le pai ging ding ding keiman bangma toh lou ati chu kihi jing in. Hijeh a chu, lhasetna, muisetna na gel lou ding ka bol khel, ka toh khel jouse naonun jong, ka upa hi ani lal beh jeh ahi tia hin ngaithem, mani nei hethem ding ahi, ti chu ka hin seidoh nom hin, kei hi ahoulim them jong, thusei ji se jong ka hi pon hijongle, ka sei banga kipana thu themkhat sei le naonu koma, kiphatlamna thu ka sei nom jeh a chu, phat kan kithum in tin, seikhel, seival amal kingaidam un tin, kei phat thu chan tu chan te. Tun, a upa konin houlim ngai um tah ija tan, abana hung konte phat na piu te. Amasapen in hitabang phat pha, phat hoitah eipeuva, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in, tunia hi i chanu, na chanu, na naonu hi keiho a hitai. Lhinghoikim Haokip hitalouvin, Lhinghoikim Singsit ahitai ti hetna in, benu in pon khat ga vepi le, aban hung cheu inge. Singsit pon, Singsit ahi ta lhona, Singsit pon kahin vepi diu ahi. La lutna mong mong hitai. Tuna pen ha original Singsit ahitai. Hiche chu amasapen a kaga bol u hin tin. Anina in jan lah chun bol hai khat aumin, Hemang, abenu kana hai khauvin, lungset tah in aman jong eingaidam diuvin, Pakai min ngaidam kahin thumin, abenu chu hung doh le kipa um inte, langa hung o. Hichu janhi a ka bol hai khat ka bol hin tin. Janhi a chun mi ka kim jep uvin. Themkhat ga kiphongdoh kit nalai ung kati. Keiho hi supplement a akiti vanga khu aveng avenga ka um u ahin. Tunia jinei dingte keiho ka khouva khu Pastor Reverend ni um ahin. Hijeh chun amani jong tuni in keiho insung langa ahung lha thei lhonin, Reverend Lamkhogin khatvei ga dinpeh ding mo. Ama hi Haolai khopi a Central Church a apu ahin, Reverend Mangcha Tuboi. Ama hi Hangrol langa khu Gambi apu ahin na. Sita a apu ahin, amani jong hi khoneocha kahi vang uva chu, Pastor ni, Reverend ni kanei u ahi, nei noise uvin. Jan hin Pastor Lalboi jong kaphongdoh tan na. Ahijongle khatvei ga ding kit u Pastor Lalboi jong. Pastor Lalboi. Pastor tunia hi, amoupui te hi, Pastor thum ka um u hi. Chu themkhat. Chulanga jong hi ka phondoh hai khat kamin. Kaigin, ama hi asating lutna ding pauna, Thanghao dinga achapa len pen ahin. Amaho jouse hi ama chunga hung kingam diu ahi. Tunin jong ama jong ahung jao thei jin. Adang dang, ha? Janhi a ahung lou, tunia insung mi ahung ho khatvei ga ding u, ka he jou ja ahin. Um talou na. Ahile, Pastor nu, Mangcha loinu, senior ga ding o. Hiche hi pastor pa loinu hi na. Hichan chu janhi a ka phondoh lou, ka ga phondoh hin tin. Tuni chu houin a chu kipa thu sei ding, kam khat beh sei ding ti chu ka lung uva um ahin. Ahinla, chena lhongpi hi achom chom ahin na. Laiya hi phat kipe poi, adu dai akiti le, kisei ngam tapon. Hia chu, hiche laiya hi phat khat beh chu kipa thu seinan phat kimang le ti jeh a chu kahung dingdoh hin tin. Amasapen in hitabang thilgon ngaito hi keiho gel sangin, a upa, Mang na. Khatvei ga dinpi ti mo. Ama hi, ama lunggel them jal hin, tuni in, hiche lai hin keiho jong, che chon talou in na. Adih tah chu ama hin, songpeh langa bol ding ati hin. Songpeh langa chu kibol a hile, keiho jong cha kona ka che phei kit diu na. Aha a, hung hah ding hin. Lai thiam. Aha a, hung hah ding hin. Hijongle, ama lunggel themna jal in, tunin hiche laiya hin akibol theina hile. Amasapen in, ama chunga kipa thu kahin phong in ahi. Anina in tuni in hiche lai in neipa le in neinu khatvei ga dinpi hon o. Amani hi ka lungmonpi mama jing in, amani jal hin tuni in keiho jong chol le hel in hiche lai in mun hin na, amani mopohna in kin ho jouse eibolpeh u na hile, amani chunga hi keiho hi kipa thu sei chim lou, kipa thu hi sei avel vel a sei jing ding um in, amani chunga jong kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Abana Pu MLA pu chu chi tai. MLA pu, Pu Letjamang ama hi, kipa mong mong jing in. Tunia hi, loinu jong um e. Pu Letjamang, MLA pu ama um hi jongle, aloinu um in khatvei ga dinpi ti mo. Ama jal in, amani jal in Pathen ka thangvah e. Tunia mou kipuina lah lah a, amani jal a hi, officer na, officer ti tau te. Agampo DC pa hin, SP ahin, chule, sepai langa, ipi ti dam, IG ti dam na, army langa IG khat jong ahung in, chule officer dang dang jong ahung in. Hiche MLA pu jal a na, keiho jong hi, tunia ka mou lah nu jal a, ama jal a hi ka maipa u ahin. Moupuina a tabang officer hung na hi kimu lou, kihe lou ahin. Keiho ka kithang-at lheh jeng uvin, ama chunga hin kipa thu sei jou lou ka phong uvin. Chule tuni hin ama hin ima jouse hi, kineosah tah in, midang MLA ho khu akilit na kilitsah ahin kasei dinga chu. Ainu va jong keiho hi kageh ngam lou ahin. Eigehsah got te jong keiho kanop lou ahi. Ajeh chu guard um ding, gate hon le ding, ei ding ti ho hi, kakiphalam uvin. Kageh lou diu hi katiu le. Midang MLA abang poi. Na nop nop a na um diu, na nop nop a na geh diu, nop nop phat le na lut thei u ahi ti phet uva chu. Keiho jong kageh u ahin. Keiho jong kavangpha lheh jeng uvin. MLA khat in a, moupui geh nahet kha uvem. Keiho kageh u ahi. Hijeh chun tunia MLA pu chunga hin, MLA pu le aloinu chunga hin, kipa thu sei jou lou sangtah kaphong uvin, Pathen in mabana a politics bolna a jong mapui jing hen lang phatthei boh jing hen ti chu kaga phondoh nom in ahi. Chule apate lah a, Pa Thangkholun le a inneipi hi. Pa Thangkholun hi keini hi convention a kana toh khom lhon jeh chun, kana ha khet lhon ahin na. Hijeh chun ken jong ama hi kangam sungin, aman jong eingam sungin, thil akipatna pat a hi ama hi ken ka contact a. Hitia hi ibol diu hi he o, hitia hi ibol diu, hitia hi napan diu, hitia hi. Kei laga panna hi kajol jol jeng hin. Hitia hi neibolpeh diu, hitia hi neiseipeh diu ti hi. Ama hi ka contact a, ama hi ngam sunga chu na. Ima jouse ama hi, ka contact a, kakihoupi hon ahin. Khatvei ga ding hon te mo. He o, nangni. Ga ding hon o. Amani hi. Kaloi ho het da kadinsa hi na. Amani jong hin nasatah in pan eilahpeh uvin, keiho ding jong jangkhaina tamtah eiboldoh peh lhon in ahile. Amani chunga jong kipa thu sangtah kaga phong in ahi. Hiche chu ahin, tuni in, tu le be ho ahin, insung lhacha ho ahin, u le nao ho, chu jousen ho jouse jong. Tunin keiho, imacha hilou, alhasam pente le, ahatmo pente, avaicha pente hijongle vang. Nangho jal in mi kahiuvin. Nangho jal in mi kamaipah uvin. Nangho jal in kakipah uvin ahile. Nangho jouse insung mi ho le, tu le be ho, chule khosung mi ho, houbung mi ho jouse chunga kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Hiche chu ahin, mihem hinan keiho hi kampao a jong kathem pouvin, mi kamthem jong kaum pouvin, ima jouse hi kalhasam uvin, hijongle kalhasam nau kilangdoh le hilin, neibol un ahile, nangho jouse chunga avel vel in kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Mihem hina kalhinlel nau, kalhasam nau, ahiloule kalhinlel nangho jouse chu, nangho jousen, keiho jouse thalheng in, Pakai min in neingaidam un lang, ngaidam kahin thum e. Hichan chu sautah kasei nom in, sei phat kino tah jeh chun, alhongpi a themkhat kahin sei hintin, kasei lhinglel um jongle alhing in neilahpeh uvin lang. Kahung houlimna, kahin seina chu hichan chu hitante, kakipah e. Tua hi, program a min chuong ho, in neipa hi bat hin jou phat le achaina lang le aman an la ding hintin. Tuhin, i custom u, amahon an pu ho hen lang, eihon i kaipeh dan ho jongle, phondohna kan nei ding, jou teng chule, akan ding ho, custom dungjuia chu, tubul pan akiu in tin, tubul pan khat khat an pe ding. Ka choi dai ta mo. Ale, tuin custom dungjuia. Custom dungjuia, chanu Kimneo, lhatna le sathana chunga, man le mol ho akinei. Tuten an khum sese chu hoitah in ngai uvin lang. Sum a dangka 1,00,000 an pouvin, chule anina a meikhai ding khichang, chule khiba khat, chule lutom laisui, chang chu danlhah in, insunga an pouvin, akiven, akipha, akisa in, chang sese chu amaho konin lahpeh ahitai ti chu kan phondoh hen lang. Chubana, hichang sese chu, tuni nikho hi ipi a, ipi ti kai ding ham, iti bol ding ham ti hi, insung mite ho kihouna dungjuiyin kan sei ding ahi. Hello. Keiho, insung hi alhangpi a hin, Joget te kahiuvin. Joget te kahiuvin, Joget lah a chun. Man lamkai dingin dangka 50,000 selpi ding akila in, ameikhai khi khat, jou khat in akila, ameikhai na, khiba chang khat nan choi u chu, sel khat na kikaipi u ahi. Chule dah dingin dangka 20,000 akikai in, selgol in, dangka 6,000 akilan, abon chu kei in 10,000 chun chu selgol ahi na khumdoh sese u chu, Joget lah a chun, jou khat na bauvin, jou khat hi, pu ipa ten kichinna, damlou sel a na bat u ahitai ti chu kan phondoh hen lang. Kopi ni ahin, hiche kopi khat hi bepa kan pe le, bepa kan kipe ding ahi. Chuchu hintin, chuchu hintin, tuin, custom dungjuia thilkan. Tubulpa hoiya um tam o. Tubulpa ka seisei nan pe ding ahi. Tubulpa in tuin custom a kona thilkan. Sumkan dingin Belsa, belkang khat hin pe la chun. Hiche hi sum kan ahi. Hiche sum kan. Abana bank longkai khat. Asunga chu pina, asunga chu pina. Abon lo. Hiche longkai bank. Abana nam. Abana kongvo. Abana tucha. Chang hi custom dungjuiya kan piu, ipu ipa te ana chepiu, hiche chang chu ahin. Tuin abana khat um nalaiyin. Deichoma thil kan. Na lo ta. Deichoma thil kan, belsa thum, lavo belsa thum. Belsa thum. Chule, thamo. Logaji tiu ha, pi ti ha. Logaji khat. Hichu ha. Logaji tiu ha. Hichi hi ati lo. Pi ti ham. Luggage. Luggage khat ati dan hi. Luggage khat. Abana blanket khat. Abana gift box ahin, gift box hi gari lampi hoilou jeh a napo ngap lou va, themkhat na nadei lou behseh jongle neidalhah peh thei uvin. Ahinla, kakipoh teitei na tiu le chu ka it thei pouve ti chu kahin seidoh ahin tin, tun gift box, box. Number khat. Bible khat. Hichang sese chu ahitai. Ha? Sahap khuna. Sahap khuna report khat la uvin le. Sahap bang piro ta vam. Sahap kape tan tun, sahap khu dingin pon kapeu le kichai tai. Abana bolkhel, tohkhel am, sei, aban um ta. Hiche chu tunia, Deichoma le custom a kan bol thei u. Hiche chu ahi jengin, tuin hiche in langa sona bol nom a na bol thei dingin. Tuna custom le thilpeh, thil ibol ho program u chomcha iman nau chu hichan hung kichai be ding tan, tunin kei jong kachanu Kimneo hitobang golvah loupi tah a muna a, gelphah lou le hetphah lou khat ma, mipa dinmun a kadin lai a, kihouna le, ahilou le, moudong a houna uva kaga jao le, achai chaina in, be dinmun kan tuh in, be dinmun katuh na hin, hitobang sa kitha da, hitobang kibolna jong kajao kha behseh lou ahin. Hijongle, alou thei lou a chu, lampi na ban na ding le, lampi che jang na ding, kil le dang ho, akichai thei na ding a chu kahung pan na hin. Mihem hina seival, seikhel, tohval, tohkhel, tampi tah kinei ding ahin. Kalhinna ima cham lou ding hijongle, phat ho program ho ache thei dan chu kahung pan na ahi tin, bolkhel tohkhel na um le, ahung kon lang ho hen lang, keima insung mite jongle, ngaidam kahin thum nahi. Tuin, Chuti le tuin, achai lam mano tau tin, inneipa, apa len pen pa, insunga dinga ama aseinom ho hin sei dingin, phat kape in. Paulun. Tabang phat phalou pi ta ipi vai. Pau, masapen in, Pau Pathen thangvahna sangtah kapen. Kei thu sei tapong te, pai niam thang hai kasei kangah de. Hiche thu ang. Tuni program ding hi kani gong kalvin ahi e. Amasan nangma in, tuna pasal te hiuvin keiho kahiuvin, kachate ni hi anu nao pusung teni a anim laiya nang nani gong galsa ahin. Pathen, hiti chun nungah gollhang dimna ahung ding tauvin, ahung kihouto uvin, abanin insung mite hon pha kasa kit uvin, tuni hin Pathen, pha kisahna nangma program in, nalhachate hon hun thenga lhadohna nei tauvin. Tuhin lang kasam khankho kan bol kit tauvin. Hiche jouse eichaisa Pau Pathen nang nahi jeh in, Hallelujah tin namin loupi kan thangvah e. Pathen tuni, houin sunga hihen lang hilai muna hijongle, kabol katoh ho jouse u hi, nang min loupi dopsang nahi jing hen lang, keiho dinga phatthei chan hite, hite hen tin nasohpa nakoma kahung tauvin ahi. Pathen, tuna hi, tahi ankong jong kan sokhom ding ahiuvin. Kaneh diu ankong ho jong hi katahsa uva dinga damtheina hi soh keiya. Aneh jouse jong kakeng lungsetnau, kakeng lutnau apunna hite, hite hen tin nakoma kahung tauvin ahi. Kabol khel u, kasei khel u, nei ngaidam in nakoma kahung tauvin ahi. Loupi nang hung chang ta dingin thangvah tah thonso jouse chu Pakai Jesu Christa eihuhhingpu minin hinga kahung tauvin ahi. Lamkai pu. Kachan ding ma lom lou, ho nei chan sa hi. Pakai na min theng ta. Kiton bu thu nang. Mitin na nei pui ko, dan ka ngaito le. Na koma kipa thu sei lou thei kahi poi. Kipa tah in, Pakai vahchoi inge, lim le mel kanei lai sungse hin. Lungging toh thon, na vahchoi la sange, lim le mel kanei lai sungse hin. Kachan ding a lom lou, ho nei chan sa hi. Keima sina vang le thip vang jong hilou. Nang nei ngailutna sa si bou chu ahi. Pakai na min theng tah kahin thangvah e. Kipa tah in, Pakai vahchoi inge, lim le mel kanei lai sungse hin. Lungging toh thon, na vahchoi la sange, lim le mel kanei lai sungse hin. O Pakai nei puihoi dan ka ngaito le, khat ni thum ni tia sim a sim thei hilou. Aloupi in alamdang ngei e Pakai, na koma kipa thu seilou thei kahi poi. Kipa tah in, Pakai vahchoi inge, lim le mel kanei lai sungse hin. Lungging toh thon, na vahchoi la sange, lim le mel kanei lai sungse hin. Kipa tah in, Pakai vahchoi inge, lim le mel kanei lai sungse hin.